cada vez utilizamos menos las palabras. Con los lentes de sol. No necesitas hablar, no necesitas decir nada, nada. Con los lentes de sol puedes decirlo todo. Y les voy a enseñar cómo. En una reunión te cae sutilmente mal. Tú eres una envidiosa, pobre envidiosa, triste envidiosa. Si alguien te llega al pin. Tú eres una envidiosa. Pasa pues la flaca despampanante que te, ¿no? que te alborota las hormonas. Para ellas también hay, si quieres lucir sexy, lucir hot con tus hashtags de el filtro y hashtag tal, hashtag. Hay que lamer la puntita, ¿no? La recha. Así has tenido la verdadera juerga. Sexo, drogas, alcohol, Wendy Zulka, calatas y travestis. Llegas a tu casa borracho y no quieres que tu familia se dé cuenta. Facilísimo. Estoy bien, yo estoy borracho, vieja. Y estoy bien, ¿Se me ven los ojos? Se me ven los ojos. Mírame a los ojos, vieja. Yo estoy bien, vieja. Estoy bien. El intelectual parte 1. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's gone. Intelectual parte 2. De ser cantante tecno noventera. Si quieres mandar a alguien a la friendzone o hacerles a Shaway. Y esos son todos los usos que puedes dar a los lentes de sol. No necesitas decir absolutamente nada.